Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ teꞈ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 40 ka naˉ 26 te 29 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 40 ka naˉ 26 te 29 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Nawˬ hui mawˬ chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a shu te hpanˍ taˍ ve le. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh, yawˇ hui ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'anˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Nawˬ hui maˇ kaˇ jaw sheˍ laˇ? G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ g'a maˇ nuˇ leh maˇ hui. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ taˍ. G'aˇ nuˇ leh huiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu shiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ, yaꞈ nyi meuꞈ keu shawˍ lawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh g'aw nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'aw maˇ peuˬ, ca g'aw maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ taˇ g'aw, pehˬ k'o nawꞈ la. Meuꞈ keu shiˍ htaꞈ taˇ g'aw nyi mehˍ, pehˬ k'o nawꞈ la mehˍ k'oˆ ve, ca g'aw maˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve law le. Ca g'aw maˇ peuˬ, ca shiˍ maˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw nyi htaˇ, meuꞈ keu shiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve ceˇ, teˇ shiˍ teˇ shiˍ ve awˬ meh kaꞈ yawˇ shiˍ-a ve chi pa taw teˇ shiˍ kaꞈ maˇ luˬ k'ai maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:16 hk'aw nyi htaˇ, meuꞈ keu hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve law. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ meh piˇ taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha, chi hk'e le ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ 1 leh 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ-a ve ceˇ G'uiˬsha chi-a. Yaꞈ taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te shiˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, yawˇ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˇ yawˬ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ shiˍ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceuˬ awˬ meh htaꞈ shiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, G'uiˬsha geh tawˇ yaw tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ leh huiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ ve hawˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw, ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ, ngaˬ nawˇ hpaˇ lo shaˍ laꞈ ca htaꞈ te geh htaˇ, oˇ hteˆ baˆ g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ, shaˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve aꞈ kaˇ jaw ve, shiˍ ve chaw aꞈ maˇ mawˬ jaw, chaw leh awˬ meh leh maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, aˉ hk'aw lo ca guiˇ la ve keu keu peu peu chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ k'oˆ tsuhꞈ cawˇ nehˆ lehˬ te chehˇ piˇ ve ma, shaˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e ceh law, shiˍ-a ve leh awˬ mehˆ shiˍ mawˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ k'ai, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh shiˍ-a ve k'o teˇ ceuˬ. K'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o bon yehˬ teˇ maˬ chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh htaˇ po htaˇ laꞈ k'oˆ leh htaˇ po ngaˬ chi ceh htaˇ peuˇ leh htaˇ po ca htaˇ piˇ te k'ai ve naˉ ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˇ k'aꞈ cawˇ ve k'o k'o, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ naˆ hk'e naˆ k'oˆ lehˬ maˇ k'aꞈ lo hk'e k'ai pa taw oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hoˉ lonˉ yoˬ naˉ. Chi maˇ k'aꞈ lo kuiˬ leh chaw aˬ htoꞈ ma te tcuh, aˬ htoꞈ ma te tcuh chehˇ ve le. Chi maˇ k'aꞈ lo aˬ htoꞈ ma te tcuh chehˇ ve le k'oˆ ve naˉ ngaˬ le. Hk'awꞈ nawˇ shiˍ la htaˇ a naˍ suhˍ la yoˬ shaˍ laꞈ lonˉ nawˬ law k'oˆ ve naˉ. Chaw awˬ meh awˬ shiˍ-a leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ k'o, ha caˬ ha laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn kaꞈ hk'a biˇ cawˬ oˇ hk'e ve maˇ k'oˆ chehˇ-aw le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ meh leh ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ-a ve G'uiˬsha, chi ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, 11 awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ hpeh teh taˍ leh aˉ hteꞈ te leh juˆ pehˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ k'oˆ kuˬ ve a shu le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ kuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ awˬ to aꞈ kaꞈ, awˬ meh aꞈ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon yehˬ lonˉ hk'aw Eˇliˆ geh chehˇ a ve Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ k'oˆ leh ca kuˬ la ve. Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ awˬ shehˉ hk'awꞈ hpaˇ-e zaꞈ ve, yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shiˍ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mawˇ lonˉ hpoˆ laˬ leh hk'a te laˬ leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi leh, Saˍkehˇ-oˬ, haˉ yaꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve. A shu kaꞈ a jaˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te shiˍ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ meh a shiˍ ve, Saˍkehˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Saˍkehˇ a leh chaw maˇ shiˍ taˍ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve, Saˍkehˇ-oˬ, haˉ yaꞈ laˇ-oˆ, yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi nawˬ geh caˇ tuˬ ve, nawˬ geh haˉ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve Saˍkehˇ awˬ meh hk'a dehꞈ yaw g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ lonˉ htiꞈ la leh, Sawˉluꞈ paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve le. K'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ la tuˬ ve Sawˉluꞈ htaꞈ kaꞈ, chi hpaˇ Sawˉluꞈ yoˬ, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ Sawˉluꞈ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ, ngaˬ ve awˬ meh Hpiˇliˇmonˍ paˇ meh ve, Hpiˇliˇmonˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e cawˬ ve, yawˇ lehˬ choˬ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve chi hpaˇ yoˬ k'oˆ ve, chaw hpiˇ e kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ meh shuˍ daꞈ ve peh jaˇ pa taw, Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve peh jaˇ ve pa taw, Hpiˇliˇmonˍ awˬ meh laiˉ ceuˬ g'a meh ve, ngaˬ k'o Hpiˇliˇmonˍ hpaˇ meh, teˇ g'aˇ k'o Hpiˇliˇmonˍ shiˉ meh ve, teˇ pawˆ k'o Hpiˇliˇmonˍ luˆ meh ve le. Hk'awꞈ nawˉ ve awˬ pa awˬ e ve awˬ shiˉ awˬ meh te leh k'ai ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw awˬ meh peh jaˇ taw feuˍ g'a tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ pon maˇ feuˍ g'a law lawꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpuˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ ve. A shu le ngaˬ kuˬ chehˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ. G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve hk'e le, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e awˬ hkawnˍ shaw paˍ aˉ hk'aw lo kaꞈ k'ai ve k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui ca bui ca hk'aiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ naˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve G'uiˬsha shiˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ meh a shiˍ a ve, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui a shiˍ a ve, ngaˬ hui ve awˬ meh leh ngaˬ hui ve awˬ to a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hoˆ beh lawˬ lawꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ g'euˆ hti laˇ ve htaꞈ maˇ tawˍ taˍ g'a lawˬ lawꞈ ve uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hui hui ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ uiˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a taˉ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ laˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a yiˉ taˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. A yiˉ taˍ jaˇ ve, mvuhˇ hpeˇ lo ponˬ ve ngaˆ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ meuꞈ suh ceˇ. Heh puiˉ hk'aw venˇ lo venˇ ve suhˉ venˇ suhˍ yaˇ venˇ kaꞈ hk'a leh venˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nyi piˇ. G'uiˬsha maˇ nyi nyi te shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˉ leh a yeˇ taˍ jaˇ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve k'o, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ pa taw nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, nawˬ hk'aˇ nawˬ htaꞈ dawˇ maˇ g'a-oˬ laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pon dawˇ nyi laˇ tuˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ chaw Yeˍzaˍbeˍlaˆ kawˆ jaˇ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ ve chaw, Aˍhaˆ jawˇmawˇ geh lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ k'oˆ aˉ leh ca hpaw vaꞈ ve chaw, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca hpaw vaꞈ ve. Hpaw vaꞈ ve hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ le? G'uiˬsha ngaˬ caˇ tuˬ hk'awꞈ ca yuˬ tuˬ le? Taˇ dawˇ haˍ. Aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh hkaoˍmonˇ leh shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ caˍ piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ shaˍ loˍ ve, Eˇliˇyaꞈ hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ loˍ ve, iˉ kaˆ loˍ ve pa taw Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca chehˇ aꞈ taꞈ k'oˆ hk'e le naˉ, hk'aw chehˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ loˍ ve htaꞈ shiˍ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 4 leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ huiˍ jaˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ ca k'a baˬ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ leh, iˉ kaˆ taw piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ aꞈ k'oˆ chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 30 leh 31 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ paiˍ puiˉ ve yoˬ. Chaw hpehꞈ puiˉ-a. Caˇ puˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toꞈ laꞈ k'oˉ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ ponˬ tu la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Mvuhˇ haw hk'aˬ ma uiˍ g'aꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Nawˬ mvuhˇ hpe lo ponˬ taˆ-e g'a ve hk'e le ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh kuiˬ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve awˬ meh ngaˬ hui ve hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi chehˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha maˇ g'aˇ va leh G'uiˬsha maˇ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te chehˇ-oˬ. G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha cuˇ leh, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˆ k'awꞈ la veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ meh te leh shiˍ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve leh ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, chi aꞈ kehˉ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi aꞈ kehˉ ngaˬ hui loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ k'o hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ peuˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ na yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ tanˇ hpehꞈ luˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma dawˇ cheˆ leh hk'a dehꞈ gu leh chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh Hkriꞈ yaˇ bon hkawˇ na leh a shaꞈ teꞈ ve, teˇ shiˉ ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi hk'a dehꞈ tanˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve hkui meuˇ laˇ meuˇ, ngaˬ yaꞈ hawˉ htaˇ tuˬ jaˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ ngaˬ k'a peu-eˬ maˇ shiˍ peuˬ taˍ. Ngaˬ tuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, yaꞈ a lawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hoˉ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpaˇ k'ai htaˇ maˇ dawˇ. Shawˉ pawˍ awˬ yanˇ ngaˬ maˇ shiˍ htawˇ, awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui peuˬ chehˇ ve